Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau sawv daws na. Zoo siab txais tos rau nej los koom kuv. Hnub no kuv yuav los qhia txog tshuaj kho kab mob kev nkeeg ntau tsav ntau yam rau nej. Vim hais tias lub neej tam sim no nws hloov mus deb dhau lawm. Yog li ntawd peb tib neeg, tsis hais tus hlob lossis tus yau, tus laus tus hluas, sawv daws yeej muaj muaj mob rau sawv daws lawm. Tab sis ua tib neeg nyob no thaum yus muaj mob me me xwb nws tsis tshwm sim rau yus lub nrog cev, yus cev nqaij daim tawv ces yus kuj tsis paub hais tias yog yus yuav mob dab tsi. Zoo siab na yom, nyob zoo rau nej sawv daws, caw nej los koom kuv tau na. Los kom coob coob kuv yuav qhia tshuaj rau nej sawv daws na yom. Kuv muaj tshuaj yuav qhia rau nej sawv daws. Li puas tas kuv tau hais tseg lawm hais tias kuv yuav los qhia txog tshuaj rau nej sawv daws hais tias nws siv zoo dab tsi. Yus muaj mob lawm ne yus yuav kho li cas, yuav noj li cas thiaj li yuav zoo. Los na, caw nej sawv daws los tau na. Leej twg tuaj pom lawm los ho share na yom, share mus rau yus tej phooj tej ywg sawv daws tau paub tau pom nrog. Yus share mus lawm ces txhais tau tias yus twb pab rau lawv tib neeg kom lawv muaj, tus tib neeg thiaj li tias muaj mob yom, kom lawv zoo tau thiab. Yog ib qho uas zoo tshaj plaws li na. Caw nej sawv daws los koom kuv tau na. Kuv yuav los qhia tshuaj rau nej sawv daws. Los na, los kuv yuav los qhia tshuaj rau nej na, los sawv daws los na. Tam sim no nws kuj yog lub sij hawm uas nyob rau ntawm kuv no nws tab tom yuav tsaus ntuj lawm yom. Yog lub sij hawm thaj tsam li 6 moo lawm na, 6 moo twb yuav tsaus ntuj tab sis nyob rau nej sab txawv teb chaws tej zaum kuj yog nyob zoo sawv ntxov rau nej yom, yog hnub tab tom yuav tawm yog sawv ntxov rau ntawm nej teb nej chaw, nyob rau ntawm kuv no yog yuav tsaus ntuj. Zoo siab na, nej sawv daws los koom kuv yuav qhia tshuaj. Yuav los qhia tshuaj, yuav los muab sim tshuaj rau yus, rau nej sawv daws hais tias ua li cas yus suav hnub suav nyoog muaj mob mus lawm zuj zus thiab yus laus zus es yus ho yuav muaj mob mus lawm ntau zuj zus xwb. Los na, los kuv yuav los sim tshuaj rau nej sawv daws. Yog hais tias leej twg ho muaj mob lawm no los txhob ua siab deb, kav tsij sau ntaub sau ntawv los yog hu xov tooj los rau kuv tau na yom. Kuv muaj cov tshuaj no thiaj li hais tias yeej kho neeg zoo los lawm coob leej coob tus. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav coj los qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus hais tias cov tshuaj no nws zoo dab tsi thiab zoo dab tsi. Muaj ib txhia neeg, muaj ib txhia neeg lawv kuj hais tias, yog hais tias tshuaj zoo lawm koj tsis tas yuav coj mus qhua xab nas. Yog hais tias xav li no ces yuam kev lawm na. Tshuaj zoo zoo yeej tsis zoo qhua xab nas. Yog hais tias tsis qhua xab nas los yog hais tias tsis muab coj los hais li no rau nej sawv daws tau hnov tau paub ces tej zaum nej kuj tsis paub hais tias muaj tshuaj zoo thiab. Tej thaum yus muaj neeg mob mob lawm, yus tus neeg ntawd twb tag sim neej lawm yus mam li los ntsib cov tshuaj no ces yus hais tias, o, ua cas yuav khuv xim luaj li, yuav los ntsib cov tshuaj no lig luaj li es kuv tus neeg mob ntawd nws twb tag sim neej nws twb tso peb sawv daws tseg mam li los paub cov tshuaj no, qhov no yog ib qho teeb meem loj tshaj plaws. Ces leej twg hais tias, o, tshuaj zoo yeej tsis tas qhua xab nas, qhov no leej twg xav no ces yog xav yuam kev lawm na. Los na, los koom kuv na, kuv yuav qhia rau nej paub hais tias peb tib neeg lub cev, peb tib neeg lub cev thaum me txog rau thaum loj na. Peb tib neeg lub cev thaum me txog rau thaum loj, ces dawb dawb huv huv zoo nkaus li lub khob no xwb na yom. Peb noj zaub noj mov rau los yeej dawb dawb huv huv na. Piv xam li hais tias khob dej no yom, taub dej no yog ib taub dej, peb yeej siv cov dej no haus yom. Yus haus dej zoo zoo huv huv, yus haus dej zoo zoo huv huv, ces yus lub cev nws yuav tshiab tshiab li no. Yus lub cev nws yuav tshiab tshiab li no, yus tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Mus txog kiag rau thaum yus pib noj zaub noj mov mus ntau lawm na yom. Yus pib noj zaub noj mov mus ntau lawm ces thaum ntawd yus mam li muaj teeb meem rau yus lub nrog cev, xws li muaj cov khe mis yom. Cov khe mis thiaj li hais tias mus poob nyob rau hauv yus lub nrog cev. Thaum yus me me loj, thaum yus me me yom, yus pib hais tias paub noj zaub noj mov, noj khoom txiv laj txiv xwm, noj txiv hmab txiv ntoo, haus tej dej qab zib nyob rau tej tab laj tej, yus lub cev ces nws mus li no na yom. Piv xam hais tias taub no na, taub no nws pauv los yog hais tias nws zoo tam li hais tias chemical thiaj li nyob rau tej zaub tej mov lossis tej dej yus noj yus haus mus na. Ib hnub yus txais me ntsis na, ib hnub yus txais me ntsis ces yuav ua rau yus lub cev, tej dej nyob yus lub cev lossis yus cov xi nyob rau yus lub cev nws yuav hloov pauv mus lawm zuj zus. Zoo li no, ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos, ib vij dhau ib vij, ib as thiv dhau mus ib as thiv lossis ib lub hlis dhau mus ib lub hlis, ib lub xyoos dhau rau ib lub xyoos, ib lub xyoos dhau mus rau 10 lub xyoos, 10 lub xyoos dhau mus rau 20 lub xyoos, 30 lub xyoos, 40 lub xyoos, 50 lub xyoos. Nej puas pom li no? Cov no yog cov khe mis uas thiaj li hais tias yus lub cev tau txais na yom. Nyob nrog ntawm tej zaub tej mov, tej nqaij tej dej tej uas yus noj yus haus mus, ces nws yuav zoo li no na. Yog hais tias thaum nws dub nciab lawm ces thaum ntawd twb yog thaum uas yus muaj mob loj muaj mob hnyav rau yus lub nrog cev lawm ces nws yeej dub nciab lawm. Yog li ntawd tus tib neeg thiaj li tias muaj mob lawm ces nws tsis paub txog nws tus kheej, nws pheej mus yuav tshuaj uas thiaj li tias yuav tshuaj tom tej chaw muag tshuaj dog dig, lossis mus tsev kho mob tej es doctor los yog tias thaj maum muab tshuaj los rau nws noj yom. Thaj maum muab tshuaj los rau nws noj na, nws noj kho nws tus mob xws li mob ntshav qab zib, mob ntshav siab, los mus rau mob cancer, mob taw vwm, mob hlwb na. Ces koj noj cov tshuaj ntawd mus ces nws yuav zoo li no rau yus, nws mus ntau zus ntau zus rau hauv yus lub nrog cev. Tus tib neeg thiaj li hais tias mob taw vwm, mob ntshav siab, mob ntshav qab zib. Nws tsis yog hais tias tuag rau txoj kev no, nws yog tuag rau txoj kev uas thiaj li mus noj tshuaj chemical ub no ntau dhau lawm, yog li ntawd thiaj li ua rau nws lub cev muaj chemical ntau, txog kawg cov chemical ntawd tua tua yus ob lub raum, ua rau ob lub raum tsis muaj zog. Ua rau yus ob lub raum tsis muaj zog lawm, dhau qhov ntawd tseem mus tua rau yus lub plab, ua rau yus lub ncauj plab tsis muaj zog thiab. Yog li ntawd yus thiaj li suav hnub suav nyoog mob zus mob zus tuaj. Yus zoo ib qho lawm los tshuav ib qho thiab. Cov tshuaj chemical nws mus zoo li ntawd na, ces tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo tu qab nrho kiag na yom. Los rau ntawm yus tus mob thiaj li hais tias mob cancer yom. Mob cancer lawm ces koj mus tsev kho mob ces lawv tsuas yog hais tias tua, xais leej xis tua lossis muab oxygen coj mus tua xwb, tab sis qhov tua ntawd ces nws yuav ua rau yus tej roj ntsha, ua rau yus tej roj ntsha haj yam puas haj yam puas sij, ntau tshaj plaws tuaj xwb. Nej mus yuav tshuaj noj ces zoo ib qho mob ib qho, noj tag rov qab mus toj dua, noj tag rov qab mus toj dua xwb. Ces ua rau yus lub cev zoo li no lawm. Qhov no yog yus lub cev thiaj li hais tias raug cov tshuaj chemical los ntawm tej zaub tej mov uas lawv siv rau rau tej nqaij tej zaub. rau kom nqaij txhob txawj lwj, rau kom nqaij liab liab tshiab tshiab mus tas li. Los mus rau ntawm tej zaub yom, tej zaub tej los rau kom zaub txhob txawj lwj, rau rau txiv hmab txiv ntoo kom nyob kav ntev, kom nws tau muag ntev nws txhob txawj lwj. Ces yus mus yuav coj los noj, peb tib neeg ces peb nyiam noj ces peb mus, tej ntawd yog yus tej zaub tej mov lawm ces yus mus yuav coj los noj na. Yuav coj los noj ces nws yuav poob los mus nyob rau hauv yus lub cev, poob ntau thiab ntau ntau thiab ntau ces nyob rau hauv yus lub cev, nyob rau yus cov xi hauv nqaij na yom. Nws yuav maj mam tua yus cov xi hauv nqaij ntawd tuag zuj zus tuaj mus ces nws yuav maj mam ua ib qho nqaij thiaj li hais tias muaj sia no yom, nqaij muaj sia ces nws yuav noj cov roj cov ntshav hauv yus lub nrog cev tuaj mus ces yuav ua loj zus loj zus tuaj, yuav ua lub pob loj zus loj zus tuaj, ces nws yuav ua cancer nyob rau hauv yus lub cev na, cov tshuaj chemical no na. Tib neeg thiaj tias mob mab lees ntawd vim yog tias nws lub cev ntawd nws tau txais cov tshuaj chemical no mus ntau dhau lawm. Mus cuag kws kho mob ces kws kho mob tsuas hais tias tej zaum yav tag los ntawd yus muaj neeg yom, xws li hais tias yus poj koob yawg koob os, yus poj yus yawg os, lawv muaj tib neeg mob es los rau tiam no yus thiaj mob no, tab sis qhov tseeb tiag nws tsis yog mob li ntawd. Vim yog hais tias lub neej tam sim no peb yog lub neej tiam tshiab, tej pa huab pa cua los nws yeej muaj chemical tag nrho, los mus rau tej dej haus tej zaub tej mov noj los nws yeej muaj tag nrho. Ces ib hnub yus tau txais me ntsis, ib hnub yus tau txais me ntsis, ib hnub dhau hnub, hli dhau hli, xyoo dhau xyoo, los txog rau niaj hnub tam sim no thiaj li hais tias yus muaj 20 tawm xyoo, 30 xyoo, 50 60 xyoo es yus pheej muaj mob ntsuav vim hais tias yus tau txais tej chemical ntawd mus ntau dhau lawm. Ces yus tsis nrhiav yam tshuaj thiaj li hais tias yuav los noj kev kom nws zoo tu qab mus tag nrho es yus tsis txhob muaj lawm. Kom zoo tu qab nrho kiag mus es yus tsis txhob muaj lawm ces yus ho tsis nrhiav txoj hau kev no. Ces nej mus ces lawv muab tshuaj rau nej noj zoo ob peb hnub rov qab mob, zoo ob peb hnub rov qab mob. Qhov no yog cov tshuaj ntawd nws tsuas yog hais tias los mus khoo tus mob ntawd kom nws txhob loj tuaj mus ntxiv lawm xwb. Khoo tus mob kom nws txhob loj tuaj mus ntxiv xwb na yom. Qhov uas kom zoo tu qab nrho ces nws tsis muaj na. Ces koj noj thiab noj ces cov tshuaj ntawd mam li maj mam los mus tua yus tua yus tua yus rau yus lub ncauj plab rau yus lub raum txog kawg. Tus tib neeg mob ntawd nws tsis yog tuag rau txoj kev mob ntawd tab sis nws los tuag rau ob lub raum, raum tsis muaj zog rau li ntshav na. Ces yuav los mus qhia rau sawv daws paub hais tias, o, yog hais tias muaj mob li no lawm, yuav nrhiav txoj kev tiv thaiv yus tus kheej lossis tus neeg yus hlub yus cuab yim neej li cas nyob li cas mus yus thiaj li yuav tsis muaj mob. Yog hais tias ib tug tib neeg twg nws tsis paub txog txoj kev tiv thaiv lub neej nyob rau tam sim no, tsis paub txog txoj kev tiv thaiv kab mob lossis noj zaub noj mov kom muaj txiaj muaj ntsig rau yus, txhais tau hais tias ib hnub mus lawm yav tom ntej tus neeg ntawd nws yeej tseem mob tau na. Yog li ntawd, kuv yuav los qhia txog taub tshuaj no nws zoo dab tsi yom. Taub tshuaj no xws li hais tias poj niam coj khaub ncaws dawb los taub tshuaj no nws mus kho tau zoo, nws mus poob kas tsis pub kom muaj lwm yam phaj nyaj xej xob nkag los mus ntxiv rau, kom txhob mob loj tuaj. Dhau ntawd lawm tus tib neeg thiaj li tias ntshav siab, ntshav siab los taub no nws tuaj yeem mus khoo tau tsis pub nce kom ntshav siab, ua kom ntshav tes tau na. Thiab muaj chemical poob nyob rau hauv koj lub nrog cev yom, tej huab tej cua tej poob nyob lub nrog cev. Taub no ces yog taub mus ntxuav tawm tag nrho na. Taub no yog taub mus ntxuav tawm tag nrho. Ua li ntawd nws yuav ntxuav tawm li cas? Yog li ntawd nej los saib yom, kuv yuav qhia kiag rau nej tseeb tseeb hais tias zoo li no nws yuav ntxuav tawm tau li cas. Los saib na. Ib taub li no nws muaj txog 50 ntsiav nyob rau hauv yom. Ib taub li no 50 ntsiav nyob rau hauv ces yog yus noj ces ib hnub noj ob zaug, noj sawv ntxov thiab noj tsaus ntuj, ces yuav kav yus noj mus lawm 25 hnub na. Lub ntsia tshuaj nws zoo li no na. Ok, lub ntsia tshuaj nws zoo li no yom. Yog li ntawd, thaum yus noj lawm, Koj noj mus yog tias koj muab nws xo mos mos, koj haus dej lawv lawm, nws haj yam yog ib qho txais tau txiaj ntsig uas zoo tshaj plaws. Saib na, kuv yuav muab nws zom kom mos mos. Kuv yuav muab nws zom kom mos mos kuv mam li coj los rau nej saib na. Ok, tau lawm na, mos mos li no lawm na. Mos mos li no lawm, yog li ntawd kuv yuav coj los sim rau nej saib hais tias nws yuav ntxuav tau cov chemical los yog tias yuav tua tau cov kab mob hauv lub nrog cev mus tau li cas. Cov tshuaj no nws tsis yog tshuaj chemi na, nws yog ib yam tshuaj ntsuab yom, tshuaj ntsuab muab los ntawm yim yam nroj coj los ua ke thiab los ntxiv rau tej txiv hmab txiv ntoo thiab li tias noj kom muaj txiaj ntsig rau yus. Yim yam nroj sib xyaw na, ces hauv no nws muaj txog 280 yam sib tov ua ke na, nyob rau ib ntsia tshuaj no xwb. Vim hais tias tib neeg lub cev no ib hnub no nws xav tau yog tej vitamin tej lossis tej yam zoo zoo los mus yug rau yus lub cev ntawd yog 260 yam na, tab sis tshuaj no nws yog 280 lawm, lub ntsia tshuaj no 280 lawm. Saib na, kuv yuav muab tso rau nej saib na, hais tias nws yuav pab tau nej li cas. Tso ib nrab xwb na. Tso ib nrab xwb nej saib na, nws yuav ntxuav tau li cas. Nws yuav ntxuav tau li cas? Pom lawm mas. Nej puas pom? Cov tshuaj no nws tuaj yeem ntxuav tau yus lub cev zoo npaum li no, ntxuav tau cov chemi nyob hauv yus lub cev zoo npaum li no lawm. Tsis muaj ib yam tshuaj yuav ntxuav tau zoo npaum li no. Yog li ntawd tus tib neeg thiaj li hais tias muaj mob lawm xav kom tau txais cov tshuaj no mus noj, kom nws lub cev ntawd tau txais txiaj ntsig zoo. Saib na, tshiab tshiab lawm xwb na. Ua ib tug tib neeg nyob no xav kom koj tau noj tau tshuaj no ib hnub ib ntsia xwb tuaj yeem ua rau koj dim tau ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg tau na. Tau no. No yog kuv sim dej yom, sim dej na. Sim no kuv yuav los sim rau cov txhuv yom. No yog txhuv na, cov txhuv lossis cov txhuv peb ua ua noj ntawd na. Piv xam hais tias nej mus yuav yuav txhuv nyob rau taj laj los yog tias yuav yuav tej zaub tej mov nyob rau taj laj noj yom. Nej mus yuav los noj es nws muaj chemical nyob rau hauv no lawm xav. Xab maim no ces nej mus yuav zaub yuav mov noj rau tej taj laj, yuav txhuv noj ces lawv yeej rau tshuaj rau tag nrho, tsis pub kom cov txhuv no nws tuaj pwm sai, tsis pub kom cov txhuv no nws lwj mus sai no yom. Ces lawv yeej rau tshuaj tag nrho lawm na. Rau tshuaj tag nrho lawm ces nej coj los noj na. Lawv rau tshuaj rau yom, ces cov mov thiaj li hais tias yus noj mus rau hauv yus lub cev dawb dawb huv huv, noj ntau mus ntau mus ces yuav muaj chemi no na. Zoo no yom, yus lub cev na. Nplaum nplaum ces haus dej mus lawv, thaum no lawm na ces yus haus dej mus lawv hais tias mus ntaus cov phem cov tsis zoo ntawd pov tseg no na. Nej saib os. Yus txawm haus dej lawv mus twg los nws yeej ntaus tsis tau tawm na. Yus txawm haus dej lawv mus twg los yeej ntaus tsis tau tawm. Yus txawm haus dej mus twg los yeej ntaus tsis tau tawm, ntaus tsis tau cov khe mis no tawm li na. Cov mov thiaj li hais tias muaj khe mis cov zaub cov mov yom, es yus noj mus poob nrog nyob rau hauv yus lub nrog cev lawm. Nej txawm haus dej mus twg mus los yeej ntaus tsis tau tawm. Yog li ntawd taub tshuaj no kuv thiaj li hais tias taub tshuaj no nws ntxuav tau cov khe mis kaus no tawm nyob rau hauv nej lub nrog cev, nyob rau tej zaub tej mov nej noj mus. Nej noj taub tshuaj no mus ua ntej tiag rau hauv lawm, ces nej noj mov mus ces nws yuav ntxuav tag nrho. Lossis nej noj mov noj zaub noj mov ua ntej tag ces nej noj taub tshuaj no, noj ib ntsia tshuaj mus, nej muab xo xo kom mos mos, ces nej noj nej haus dej kub kub, lossis haus dej kom sov na kom yus haus tau mus lawm na yom. Saib na, kuv muab thaij. Nej puas pom, tus tib neeg hais tias nws lub cev muaj mob na, tej zaub tej mov nyob rau hauv zoo li no xwb ne. Zoo li no xwb, txawm yus yuav haus dej mus lawv los yeej lawv tsis tau, ntaus tsis tau tawm. Yog li ntawd thiaj li qhia hais tias taub tshuaj no nws mus ntaus tau tawm. Qhov tshuaj puas tas na, qhov no yog ib qho tshuaj puas tas kuv yuav muab coj los tso ntaus cov chemical nyob rau lub nrog cev tej zaub tej mov yus noj mus hauv lawm. Kuv yuav muab qhov tshuaj no ntaus tawm na. Tso kiag tshuaj rau xwb nws twb txawv me ntsis. Nws twb dawb ne. Rau dej rau. Nej puas pom hais tias zoo li cas? Zoo npaum li cas? Zoo li cas xwb? Qhia tau rau nej hais tias taub tshuaj no nws tuaj yeem ntxuav tau tej chemical no tawm, tau cov txhuv rov qab dawb dawb huv huv li qub lawm. Txawm hais tias yuav muaj chemi mus khub mus nyob rau hauv los nws yeej ntaus tawm tau tag nrho. Yog hais tias nej leej twg muaj mob xav tau tshuaj coj mus noj kho yus tus mob no los tsis txhob ua siab deb na. Kav tsij ntaus ntaub ntaus ntawv los yog tias hu xov tooj nrog kuv tham los tau. Tshuaj yeej muaj nyob txais tos nej txhua lub sij hawm na. Taub tshuaj no na yog taub es los mus kho, los mus ntaus cov chemical no tawm na. Yog li ntawd leej twg muaj mob lawm no los tsis txhob ua siab deb. Taub no yog taub mus ntaus. Taub no kuj yog ib taub uas ntaus cov chemical tawm thiab. Taub no yog muab hu ua chlorophyll na, nws kuj ntaus cov chemical no tawm thiab. Taub no yog ntaus tej nyob rau hauv yus lub nrog cev mus xws li tej chemical poob nyob rau yus lub plab hauv yus txoj hnyuv tej no los taub no mus ntaus tau tawm ib si na. Taub no yog taub los mus kho rau yus cov ntshav thiaj li tias ntshav qab zib, ntshav muaj roj, ntshav siab, yus lub raum tsis ua hauj lwm zoo, Ces taub no yog taub los mus kho na. Taub no yog taub ua kom yus lub qhov muag pom kev zoo, yus lub hlwb khiav zoo, ua kom yus tus txha khov, yog taub no. Tsis tag li ntawd xwb, tus neeg thiaj li hais tias mob cancer, noj taub no mus. Taub no nws mus ntxiv oxygen nyob rau hauv yus lub cev, kom yus lub cev muaj oxygen. Vim hais tias cancer nws ntshai oxygen. Yog tias noj taub no mus ntau, nws yuav pab tau yus muaj txiaj ntsig zoo thiab. Taub no nws phawm oxygen, tua cancer nyob rau hauv yus lub cev kom yus lub cev tsis txhob muaj cancer. Los rau daim no yom, daim no hu tias Miss Pauline. Daim no yog ib daim uas txhua txhua lub teb chaws lawv nyiam coj mus vib cais hais tias nws tua tau maj lees, tua tau cancer. Xws li hais tias cancer ntawm mis, cancer txoj hnyuv, cancer ntawm yus thooj siab. Tsuas yog hais tias muaj cancer lawm ces taub no, daim no mus tua tau tag nrho. Tsis tag li ntawd xwb, cov neeg laus na, hais rau cov neeg laus yom, taub no nws tseem mus pab rau cov neeg laus xws li hais tias haus kom tsis txhob txawj laus, haus kom lub cev ntawd nws tsis txhob txoom, ntxiv lub dag lub zog, ntxiv rau yus tej pob txha kom nyob khov kho, zoo tshaj plaws ua li lawv hais, toj a nyub tau rau yus. Toj a nyub tau rau yus. Ho los rau ntawm cov tub ntxhais hluas ces xav kom cov thiaj li hais tias txij 25 xyoo nqis los na, 25 xyoo nqis los ntawd ces tseem haus cov no mus rau li peb plaub hlis yom, ces nws tseem siab tau na, tseem siab tau. Ho los rau ntawm cov me nyuam yaus, muab rau me nyuam yaus haus, cov me nyuam yaus thiaj li hais tias 1 xyoos ces tuaj mus ntawd ces muab rau nws haus, xws li yuav pab tau nws lub hlwb khiav zoo, nws lub qhov muag pom kev deb pom kev zoo, ua rau nws loj siab zoo. Hnub nyoog tseem me me xwb tab sis tus neeg yuav loj siab, pob txha los khov. Daim no nws zoo na. Niaj hnub no cov me nyuam yaus no ces yeej yog haus daim no feem ntau na yom. Ib daim no nws muaj txog 30 daim me me nyob rau sab hauv. Kuv qhib rau nej saib. Ok, nws zoo li no. Nws muaj txog 30 daim na, li no 30 daim. Yog hais tias leej twg yuav haus tas li tas li yuav pab tau nws zoo heev li, pab tau nws kom tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg, ua rau nws qhov muag pom kev zoo, hlwb los zoo, ua rau kom me nyuam yaus loj siab. Qhov no muaj tseeb tiag, kuv yeej tsis dag nej na. Twb tau sim sim rau ob peb leeg los lawm, yog li ntawd kuv thiaj li coj los qhia nej. Tsis yog hais tias khoom zoo zoo es yuav muab coj mus zais cia, nws tsis zoo li ntawd yom. Yog leej twg xav tau no los sau ntaub sau ntawv lossis hu xov tooj rau kuv tau yom. Ua daim li no na. Rov qab los saib peb cov txhuv yom. Yog li ntawd tshuaj ntawm no nws yeej zoo tiag tiag, nws yeej pab tau nej tiag tiag. Cov neeg thiaj li hais tias mob raum tsis muaj zog, raum li ntshav, ntshav siab ntshav qab zib, los mus rau mob plawv, mob ntsws, mob plab kab phob lam xaib, mob cancer, tej no los yeej kho zoo tag nrho lawm. Ntshav tsis zoo, ntshav dub ntshav nyeem tej no los yeej kho zoo, mob taw vwm los yeej kho zoo, yeej muaj. Twb ntshai ntshai hais tias tsam qhia rau sawv daws, sawv daws tsis ntseeg, yog li ntawd thiaj li mus thaij duab before after coj los cia. Tom qab ntawd tseem thaij video cia tib si thiab. Qhov no yog qhov coj los ab ib ua lav tham qhia rau nej hais tias tshuaj no nws yeej zoo tiag, yeej tsis yog tshuaj dag na. Yog li ntawd kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, lwm lub sij hawm mam li rov qab los sib ntsib, los ntsib nej dua los qhia tshuaj rau nej, thiab yuav los qhia txog kab mob ntau tsav ntau yam rau nej. Yog li ntawd ntsib nej li no xwb na. Hais lo lus twg ho siab me ntsis ho tsis raug rau leej twg siab nyiam no los kuj ho thov zam lub txim thiab, ho qhia qhia thiab. Ho hais lo lus twg tshaj lawm no los ho thov zam txim. Yog li ntawd, peb los sib ntsib. Sib ntsib li ntawd na yom. Li ntawd nyob zoo tag nej sawv daws.